kurungka hamjatono ani Tripura hastini jot nukurno ani bagai norok sulimanu bagai te yang nongni asibad bai ani je sarni jinjalung tongoni hayang tongoni parasol saksa singkha tamugang norokni surimo bai nongni jot Tripura hastini nukurni asibad bai te norokni jot asibad bai tabu teluk ngai ang recovery ding hamne digi thangdamo norok no belai hambai ani bagai norok suno ani bagai sulmani bagai te yang dotino phirok phai tongo te chuni Tripura hastini joto nukurni bagai samung tangna bagai norok ano sujuri mane bagai taisa phai tongo ang tini bisingono ang recovery ngo phirok tongo norok ni asibad noi taisa samang taisa phainai norok ni asibad noi samung tangnai norok ano hamare rimani bagai te ani bagai surelai bagai norok joto Tripura hastini nukurno belai hambai khulumko.